Di latang saja kancut. Eh. Muriang mai apa ci kancut gawé? Men tu tiang icén tu kancut tu, eh. Ciri raja sugih, kancut harus 3 meter. Oh, raja. Ida Déwa Agung harus nyajang ci dadi parekan. Sekena. Nggih, duh. Ulang lagi, ulang. Mriki, Pak Gedung. Weh. Sing nyak patuh itung ci ajak nyaman ci. Jadi, nggih. Nggih, punapi nika. Nah, dadi raja harus bisa ngéngkén ngisiang gumi itu pang bisa tegas. Negak, negak, negak. Sing ngidang. Ini adalah bentuk bagaimana kebulatan tekad kita untuk ngajegang seni budaya Bali. Wayah tuh bola tuh. Jenis bentuk. Jenis bentuknya bulat. Sebagai isian-isian meja. Ini dua bola. Ces. Ketika kita satukan, Tepuk tangan, tepuk tangan, sakti. Wih. Jangan pernah kita mau dikotak-kotakan oleh informasi-informasi yang tidak baik atau berita apa? Berita hoax. Jadikan ini penuh dengan warna. Adi hebat. Melestarikan barang-barang rongsokan menjadi produktif. Marilah kita lihat celanaku. Aduh, sakit. Mas. Pesangket deh cening. Putran satunggal ibu ané sayang. Mas keras ibu ngablok tiang. Cening mas alay gitu. Main deh. Alay. Yé, nomor sana lagi. Semangat kena. Sanaling sap. Wih. Wih. Waduh. Saking makeloné mamarekan dini di Benawa Ratna. Wih. Angob ngantenang. Ternyata liu masyarakat pencinta drama gong luar biasa. Sing pocol i déwék mamarekan dini di Menawa Ratna. Kotang asa tiban mamarekan umur mara 37. Ih, uling nu dadi Betara Hyang Guru ba mamarekan dini. Belinganga dini kén mémén itu. Wih, tapi semangat luar biasa. Seni harus ajeg dengan jagat kerti, pang nyidang ajeg masyarakat malih cintai seni budaya Bali. Wah, demen nasi. Oh, kéné, Bu. Wih, badir adan tiang jani. Jangan ketawa. 6 bulan motonang tu. Badir. Ba bakalan direktur, calon direktur. Nuk kadén. Nggih. Prinsip hidup adalah menjunjung tinggi yang namanya pluralisme. Tidak memandang status sosial dan dari mana pun berada, kita harus tetap cinta satu sama lain. Gitu. Makanya maan ngalih cewek, ngalih cewek ke Jawa. Karena cinta ajak masyarakat Nusantara, ke Jawa ngalih cewek. Tapi berpikir, bahasa Jawa sing ngerti. Kan di Jawa nganggur, takonanga ajak bapané. Eh, batun dacin ulu. Misi batun dacin. Dona orang ker materi benjol. Kan di Jawa takonanga pakai bahasa Jawa tiang sing ngerti. Napi takonanga, kan di Jawa takonanga ajak bapané. Sampean saking ndi, Mas? Berpikir otak. Amen di Bali sampean itu kan digantung-gantung di penjor. Mohon maaf, Pak, saya ke sini ngapelin anaknya. anaknya bapak, saya tidak jualan sampian," kéto. "Oh, ternyata sampian artinya kamu. Oh, lén artin bahasané né. Oh, saya dari Gianyar, Pak. Asli Gianyar, besar di Denpasar, kuliah di Buleleng, ngekos di Jembrana." "Oh, silakan masuk," kéto. Bahasa Indonesia ngerti, mara macelep takonanga kén bapané, bahasa Jawa. "Wis mangan, Mas?" Berpikir otan. Amen bahasa Bali mangan kan tajam artiné. Mara jenengé jelék kéné kadén teroris ngaba senjata tajam. "Mohon maaf, Pak. Saya ke sini ngapelin anaknya Bapak baik-baik. Saya tidak bawa senjata tajam. Yang saya bawa benda tumpul, Pak." Panggul réong, nak suud melajah magamel, kemu nganggur kéto. Panggul réong, jangan, jangan, jangan salah paham. Oh, ternyata mangan artinya makan. Datanglah makanan. Ces, datang makanan, makanlah. Karena kita menghormati makanan, kita harus makan. Makan, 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 habis makanannya, ditanya sama bapaknya, "Wis kenyang, Mas?" Béh, adi polos bapakné. Kan teket kenyang takonan. "Oh, iya, Pak, karena kenyang dah saya ke sini," kakek. Mara kéto sangsut to bibi. Wih, ternyata itulah berbeda bahasa, tetapi apa namanya, kita harus mengerti. Bahasa itu berbagai macam. Ada bahasa tulisan, bahasa lisan. Maka itu jangan pernah terprovokasi oleh bahasa-bahasa yang miring. Marilah kita tetap mengerti dengan yang namanya situasi. Harus gitu. Jujur manten, iraga dadi nak Bali, gumi cenik. Gumi yang kecil ini mari kita tetap jaga yang namanya persatuan. Karena iraga adalah Tat Twam Asi. Kita adalah saudara. Kamu adalah aku, aku adalah kamu. Maka itu kita junjung tinggi yang namanya persaudaraan. Jagat Ketih pasti terwujud, kan gitu. Yang nak menyama, ajak menyama, ajak dadua. Yang Badir. Nyamané I Badar. Ijo kadén I Badar. Dar! Dar! Adi Déwa Hyang Kak Dadap main. Yén orang ci. Aduh, sing mani cang ada penyu mai. Aduh, penyu. Cang sing mani. Aduh, biin mai penyu no. Cang sing mani. Ngoyong, ngoyong, biin mai penyu. Cang sing mani kén penyu. Duh, cang orang ci penyu. Oh, cang sing orang ci, cang nak jejak kén penyu ci. Ngudiang ci makaut? Ci penyu ci. Orang penyu. No, adi ngeling ci. Siap ci. Kena ngeling. Cang orang ci penyu. Mara kedék jani ngeling. Eh, biasané amen nak ngeling. Oh. Penyingakné pesu yéh. Paman cang. Né ngudiang bungut pesu yéh. Cang orang ci penyu. Men sing penyu engkén? Cang nak sing penyu. Apa? Cang nak caro céléng. Oh, nya. Nya. Céléng berkepala penyu. Céléng berkepala penyu kéto ba ci. Ah, ci kéto potongan ci pira to cara Vespa. Vespa. Yé, yén Vespa kan memang digandrungi. Oh. Bodi gedé, mesin gedé, ada besik cenik. Apané? Knalpotné cenik. Knalpot téh ci maling. Eh, tapi céléng ini kan maksud ci cara céléng. Iya, céléng to nak ada artiné. Apa céléng? Céléng. Céléng. Cekatan, elegan, lemu, égolané. Oh, to mara ci ngartiang. Apa orang ci? Apa, apa? Céléng. Céléng. Oh. Cekatan. Elegan, lemu, égolané. To mara artiang ci gén. Men cara ci gén. Céléng. Céléng. Co. Co. Cenik. Cenik. Léng. lengeh. Céléng, eh? Cenik lengeh-lengehan. Céléng cenik lengeh-lengeh jeneng. Lén cang, ci adan ci kan Badar. Yé. Badir dong. Badar apa? Ba bakalan dir direktur. Calon direktur nomor 2 berarti ini. Nomor 2, cing. Béh. Eh, cang nak Badar nak ada masih artin, eh. Apa Badar? Badar. Ba. Ba, bagus. Dar. Dar, Darma. Wéh, bagus. Asal ba bagus, jak Darma cang belah. Béh, bagus Darma ci uluk-uluk timpal ké ci sai. Béh, bagus Darma, aduh, né biasa anak tidur bibihné, né betén bibih. Duh. Né orang ci bibih. Au. Jelék cang kéto. Jelék ci. Biar jeneng cang jelék. Apa? Yang penting pemikiran cang intelek. Jelék pemikiran intelek. Au. Biar wajah cantik bagai bidadari, tapi hati mengandung bakteri dan eek memeri. Sing, ci sing ngerti cang inan dua ké dini. Ci inan dua ké. Cang inan di mana waratna cang marah kan iring dua agung cang, cang inan dua ké. Dua kéngkén ci. Dua cang. Yén mula seken ci dua. Kéngkén. Nang main nang liman ci ya. Maksud ci? Oh, bo. Dua. Ah. Liman ci bensik dinas ci jang. Hah? Dinas ci jang. Ah, nyongkok ci antasan. Ah, yén mula ci seken dua, nang main majalan. Ah, Budi pergi ke pasar. Oh. Oh, nyak cara bojog. Dua tahi banci orang ci. Né bo tipikal ci. Tipikal éngkén? Tipikal cara buka sengak, eh, ci cara wasit. Cara wasit éngkén? Inang-inang ci, ba, inang-inang kemo mai ci ngeliksik onyangan alih ci. Oh? Ngalih pelih anak. Ngalih pelih timpal. Makané sobiang aja ida danéné do sampé apa ngadané bisa raga cara wasit. Oh, oh, kemudian pelih anak alih. Oh. Jani kéngkén beneh pelih nak pada misi lan luungé anggo untuk ngajegang seni budaya Bali. Wéh. Saja cara orang sih, ya. Ah, sing dadi kéto, apalagi dini jujur manten yang luar biasa. Saya doakan siapapun yang nonton pada malam hari ini, tiang doakan semua sehat, murah rezeki, panjang umur, dan sukses selalu. Sukses selalu. Yén dadi tunas icang pang sugih ajak makejang. Wah, pang sugih nyén orang Cilacur. Iya, yén pokoknya sugih. Oh? Ngelah gaé undang drama gong nih. Sira uning benyang bungkur wénten nak mas pasang WC. Nan lu bulan kucit gitu ngundang. Saking sugih. Hadir, hadir, hadir. Hah? Jak mobil ayo teng isi bejingah. Ayo, iya. Mobil ayo tuh orang menjingah. Ngene, ngene. Ngugul-ngugul nak mekolom kan cai. Ngene. Sing kena mah cai dua agung cai dini. Oh, Agung Ketut Rai nih. Adi Agung Ketut Rai, eh. Hah? Sira nih. Anaké Agung. Oh. Dua Agung. Céngcéngan gumi dini di Menawaratna, Pak. Iya. Oh, asik. Tukang céngcéng nih. Tukang céngcéng, tukang mangunyi gitu, nah. Wah, dua Agung nih. Dar. Ya. Dir. Ya. Gelah kal medal, Dir. Oh, nih, nih, nih. Tuh, belakang ya. Jago, Cil. Sokonen gelah medal, tepuk tangan, eh, pang meriah. Eh, tepuk tangan dong, Bang. Pang maciri wibawan gelah medal dadi nateng rat dini di Menawaratna. Ampura ida dané makasami, yén niki tan tepuk tanganang bisa muung pesu. Adi muung pesu? Nunas tepuk tangan buar biar meriah, pang payu pesu dua agung ya. Oh. Tepuk tangan. Bang itu mah. Sampun tuh, sampun. Siaga, cai. Nggih. Terus. Terus, Bang, berani, berani, berani. Oh. Ayo, tuh, medal, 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 tuh. Tepuk tangan yang meriah. Ya, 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 ya. Wah, ini adalah Agung Ketut Rai. Sing ngidang sirep. Gelah. Parkir jumah. Sing dadi patih to biasané. Ah. Eh, wih manis nih. Oh, parkir. Wih, adi lantang sajan kancut. Eh, ngudiang mai apa ci kancut gelabin? Men to tiang icén to kancut to, eh. Ciri raja sugih, kancut harus 3 meter. Oh, raja. Ida Déwagung harus nyajang ci dadi parekan. Sekena, nggih, duh. Ulang lagi, ulang. Mriki bakat to. Wéh. Sing nyak patuh itung ci ajak nyaman ci. Héi, kancut cangé. Ijo to boleh kancut kéné di cara pedabo di merajan tadi. To astra di gedong dangin ke jemak. Ayo, Bu. Aduh. Duh. Ya dadi adi, duh, wastra balé dangin bakto to. Ibi ujan-ujan. Nggih. Wastra gelah né, gén. Belus to kelamis pang mau kaput, gén. Aduh. Itu wastra balé dangin. Nggih. Menang, nah, menang, nah, aja tekan naik. Ijo tutuk kancut né. Nah, sekarang nang alih, sekarang. Sekarang alih deh. Sing dini. Wéh. Né lato-lato adané. Ah. Duh, duh ijo to. Ngejang kancut nika. Oh, niki, niki. Udah itu. Nah. Tepuk tangan baru. Iya, bagus ya. Iya, memang pantes, Bu. Né apa Raja Blimbing geles? Kan pantes. Raja Buluh. Raja Buluh. Kéné, nasi, kéné nasi bélek. Apa nasi bélek? Raja Bubuk. Itu apa Cina? Apa ya? Né banyak yang dadi raja. Nggih, natur kéné. Ada Cialo dadi raja. Mewah to. Ngenang sama payas kan, uli jam 11 tengah ya. Habis setengah belah ini. Nah, yang betul. Kamu ni, kamu. Adi kemo, Ci. Mai. Oh, oh, oh. Dar, Dir. Bung, niki tiang mriki. Yén gelah kemo, Ci mai. Oh, nggih, mangkin niki tiang dong mriko. Niki dong. Kéné ba Ci otak Ci bolon Ci mo. Nggih. Dadi raja, pas lain Ci mitis. Yén gelah nak mula keturunan raja. Oh. Sira nikang to keturunan raja. Hah? Liu nak mabalih, oh. Cek, pas ora kita nak cek, pas sokan. Yén kang raos, raos, mumpung niki diajak. Niki, nah, raos niki. Sokan aé. Niki. Kéné. Untuk perapi. Lah sebenarnya inget ya nih. Nggih, ngraos, ngraos, men patut engken melingu. Salah sih sing nawang. Nggih. Pekewuh lah dari raja saja gelah rukih dini. Jadi, nggih. Nggih, perapi kok. Nah, dadi raja harus bisa ngéngkén ngisiang gumi itu pang bisa tegas. Negak, negak, negak. Sing ngidang. Nih, nih, ijo nih. Tubin negak, bin majujuk. Pelih, sing alus munyin situ. Napi? Tubin malinggih, bin menék gitu artiné. Oh, tubin malinggih, bin menék. Jelas sih banding orang. Cicing singa dadi asu menyang jani. Napi? Cicing singa, Ci, asu menyang, Ci. Pang alus. Napa kénten tu ngudiang ajangan, adéng penyurian nang banteng? Enggak. Aku malah gitu. Telur mata sapi. Tapi. Pidan cang nak stres-stres semua. Ada nak stres ngaku saja. Jani dadi raja buduh. Berarti nak dini sing ada nak buduh. Ada sih. Didian buduh. Oh, nggih, tuh, ampun. Ini dah. Napi, napi? Sing ada dumun. Ada kalau rahat raos sebelahin saya. Wéh, wénten niku, Pi. Tapi dumun yén sepi, wau ngraos. Wis, bunganya. Nggih, nggih. Oh, mriko, mriko, pang sepi, pang sepi. Dah, pasti nak orto seken. Sing dadi uyut. Oh, nggih. Siap. Seken nih, seken pasti sepi, tapi. Wes uling guni gelah ngalih bengos wong sepi nih. Jadi, nggih. Jadi ngentut dini. Napi itu, napi? Hah? Ngentut. Kéngkén? Siap. Duh. Yén nak ngentut nika nak ten ngomong. Coba nah. Aci sekal ngentut, cik. Adi kéto, cik. Héi, amah liak, cik. Eh, tuh niki sering mendengarkan yang namanya berita-berita tidak pasti. Oh, berita-berita pasti dah. Dini gén di Abian Center, raja kena entut. Ya. Eh, tuning niki. Nih. Tuning niki. On. Uning. Uning niki napi? Ini adalah bentuk bagaimana kebulatan tekad kita untuk ngajegang seni budaya Bali. Wayah tuh bola tuh. Nih, jenis bentuk. Jenis bentuknya bola. Citra sebagai isian-isian meja. Nih, nih. Niki dua bola. Ces. Ketika kita satukan, Tepuk tangan, tepuk tangan, sakti. Wih. Jangan pernah kita mau dikotak-kotakan oleh informasi-informasi yang tidak baik atau berita apa? Berita hoax. Apa? Hoax. Hoax gitu nah. Ah, hoax. Tuh, tuh, hoax, hoax, orang sih. Maka dari itu, kita harus tetap yang namanya bulatkan tekad kita untuk ngajegang seni dan budaya Bali. Hei. Ini mah, lo paling kan mula dua ya. Dua, ci dua, ci belum. Tuh, ngajin tiang ingin. Yén matata busana sesuai dengan aturan pemerintah, iya, sekarang tata busana waé. Nih, pakaian raja. Oh, masenteng, masaput, makamang. Jangan mesti ngabar tuun. Nih, artinya peninggalan sejarah. Peninggalan sejarah. Tapi nih kau. Duduk siapa? Oh. Tolén aja. Yé. Oh. Yé, jangan di sini senteng. Ini adalah simbol untuk mengikat api tuh. Mengikat bangkiang. Ya, mengikat bangkiang. Ikat bangkiang. Iya. Bentur tiang punya. Ini adalah simbol untuk ikat keegoisan kita. Keegoisan, ikat. Oh, ikat ego kita untuk apa? Untuk yang tidak namanya menjadi egoisme. Baik saja. Tawang, yén selem warnané berarti kita masih terbelenggu. Sing. Api? Kaja tongosné. Napi niku? Betara Wisnu yén déwané. Betara Wisnu. Jani Betara not apa? Peteng-peteng maton. Tumin tuh niku. Aing plus. Oh, plus. Jangan pernah kita buta akan informasi, marilah kita melek akan informasi sehingga engkén. Nengén. Engkén. Sing nengén. Jadikan Bali ini penuh dengan warna. Adi hebat. Jadikan Bali penuh dengan warna. Karena Karena apa? Sesuai kalau pemerintah aja yang bekerja tanpa didukung oleh masyarakat, apalah artinya program pemerintah? Kita harus melestarikan barang-barang rongsokan menjadi produktif. Marilah kita lihat celanaku. Dak merenges kan tuh. Kéné untuk itu pas mengamalkan program pemerintah bersih-bersih sampah. Bibi cang bersih-bersih, makanya ngigel ini. Betul. Ada spanduk ngelenteng tuh angin cang cang plano. Dan tuh bos pahit tuh atas niko. Coba singa tuh plano. Mi ratu spanduk nyén ada aku. Tuh, ratu. Yang penting cang gua ngigel kan cang sing. Tetapi itulah, marilah kita bareng sama-sama menjaga kebersihan Bali dari sampah plastik. Yo. Lah, emang contoh. Emang contohnya patut dikasih. Kalau dokter satuan. Napi? Né té unduk gelah dadi nateng rat dini di Manawa Ratna. Manawa Ratna? Nggih. Jani pakéweh gelah sugih, ci jasa sugih. Tapi gelah bas mula ring indria, gelah nak demen-demen gelah apa? Napi? Maklecan, matajen. Nggih, jakti nika tu. Wadah tu ané tajen berdarah niku ten. Wadah. Sing. Bukan. Kéné unduk. Napi tu? Gelah dot nyilih pis. Hah? Hah? Sing apa? Ada raja nyilih pis. Ada. Eh, Lain ci onyé Raja Rahayu. Hah? Hah? Ibi. Ibi puan bang kén ibu 50 juta buat telah salah betul. Jadi gelah sing juari pun kéngkén carané né. Silih gelah kal uliang dua kali lipat. Cing lah. Pidan cang nyilih 300, kiané uliang cang karo belah. Sama pi. Uliang tu udah dua kali lipat. Dua kali lipat. Yén ci nyilih 300, ci nyilih 300, karo uliang karo belah. Kanggo né gén tu konén pelagat, raos gelah. Oké. Kanggo né karo belah, tadi né ci maan 300 karo belah, udah itu. Hah? 300 karo belah. Sama 50. Hah? Sama 50 boleh. Yén menang né tajen. Yén kan? Apa kiso léklék. Kiso léklék. Kalau kéné diolah. Lu rajina. Gelah dot bingung gelah dija nyilih pis. Hah? Gelah kal ngaé tajen gedé dini. Ini pada. Tawang ci. Tawang ci. Apa sing ada? Mula seket. Nang seket nang raos. Gelah bingung né dah. Hah? Betul bingung. Kéngkén cara. Aduh. Menawa Ratna sing kuang cina tuh. Gelah sing kuang tai dini. Itu namanya sih. Kasiung bos siap. Jangan bilang ai. Sing kuang. Kéngkén. Aduh kan madué ATM. ATM. ATM berjalan. Sekan. Iya. Ngitu. Iya. Ibun tu, eh. Bisa aja. Iya. Ibun tu celek-celek. Pesu pecina. Sekan. Iya. Bener sugih dini, oh. Berarti saya kan nyelak ibu pesu besok. Ibu celek. Lu sing nepuk ibu, alih ibu lah. Tapi? Kalau celek yang ibu yang jadi. Pang pesu pis. Maksudnya, soleh, soleh, ibu. Oke, lah, ibu. Lah, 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 lah. Lah, pasti di taman. Sampun sumida karya ikanang jagat niki menawa ratna. Sida dadi panyujur ni madan. Dumawi suka ikang rat kabeh kesayan ikang bapa nahan prayogan. Keraos melah gumine dadak kerja. Apa ni madan kemeranan, kemeraratan jagat, suba madan kepucekan. Apa buin lantas ni madan pikamkam? Bulan basa Bali ngetungil wong warsa, ngetungil bulan Februari, Satirti Loka Bali. Tri Hita Karana suba jangkep bantu. Bakal nyalaran. Ira metiang di sajeroning masyarakat. Juara. Aduh, masih bertugas seperti ini. Ngajak pepatih setunggal ajak peparuman, jeg berangkat ngimpas. Nong. Yén panjak-panjak, panjak-panjak ke sida pati. To mawinan sida manunggil kaula kelawan. Nyén ngranang to. Kadén sabilang pangabih, pepatih makejang ngelah gawé to. Sing pedas dingeh titiang mara. Munyin beli misi matanggu kéwala, apa panggun kéwala niku beli? Hah? Nenek, nenek malu. Artin apa pekon beli makejang suba dingeh no? Sing ja makejang bakat. Eh, no. Jani galah peparuman lan ayang dewek tegak. Bingkang satuang tau. Nah, yén suba kéto. Yukti kalintang angob titiang pangabih kuwi. Ngantenang wisata Widya Cokor Déwa medalé saking Bumi Barat. Rumasat kadi pamungkilan Ida Sang Hyang Indra, wijilé saking kénan. Kabéh harus antuk pangabih, para sujana sané kaitang luwih utama. Inggih. Nggih, mau wénten pinunas titiang. Medal Cokor Déwa inggih kadi mangkin menawi wénten bebaosan. Wénten titah patut katibaring titiang, pidaging durus Cokor Déwa ketel pawikan. Nawang-nawang titiang Ratu Déwagung. Sayuwakti madaging kadi atur belis titiang wau. Yaning nargamayang titiang sampun medalan Palungguh Cokor Déwa. Waluya kadi linggih Ida Sang Hyang Durga Misasuramartini. Ritatkala sida ngasorang mesake sami, tan wénten sami pada anggan Palungguh Cokor Déwa. Paman, Paman Patih Agung Manik Geni, kéto masih Paman Anom Amitoya. Wih, yén suba bang ajun, jadi langité ané pelung linggihan Paman anaké buka gelah. Bes tegeh to, Paman, bes tegeh. Ulung lantas gelah magebug. Maplingsah gelah padidian. Boya wénten manah titiang kadi sapunika. Mamuji-muji kadi linggih Cokor Déwa. Wantah titiang kauyang tiang katur. Sayuwakti punika kami atur olih titiang Agung. Paman, saja buka atur, Paman. Pamekas di kayun gelahé, Paman. Madugdug-dugdug kadi rasa liang gelahé, Paman. Tawang Paman, napi sané mawinan? Napi sané mawinan, Mas? Paman, yén alih té uli aji kamertan, kawibuhan, tur maning arta brana, masasah maliah kasugihan gelahé dini di jagat Manawa Ratna, Paman. Kadi rasa gelah masasah. Tuh, nyén Paman. Yukti kadi baos Cokor Déwa. Ten ngiring panjak riki ring Manawa Ratna manten Cokor Déwa dana mapaica. Kantos ratu-ratu panyandingé wibuh gumanti wénten bantuan saking bansos Cokor Déwa. Benar, saja. Kami jajaran Cokor Déwa wénten bupati niki ngarsang genah. Ica. Wénten saking riki ngarsayang proposal kapaica. Men dija malih. Yén ten kadi sapunika Cokor Déwa pacang makarya linggih. Pang wénten Cokor Déwa maosang raja diraja, ratu mapada ratu. Benar saja, Paman. Kéwala kéné. Dong-dong pabianak gelahé dija, Paman. Sing maan Paman matur. Nggih, Bapak. Uli dumi, ya. Nah, dija ibu temilah-milah tiang. kecelak tiang. Melah nak ci negak. Ngawat sedikit. Oh, lek, ayo, dengan cai. Pura tua, pura tua, pura, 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 marah-marah. Nih. Apa? Nak kija sujatiné cening uli tuni. Tiang nak anu, nak tuna sing pulang ngelah anu. Tiang bos kehabisan duit. Tiang dos tunas jina, Bu. Bibir tuni. Aduh, sakit. Eh, sakit, sakit, ya. Di mana saja nih. Kemarin dibuat ibu ngomong cening pipis 50 juta ija apa cening? Bu. Yakti bu ngomong tiang jina. Ye. Abah tiang motor bakala. Nak sugih napi, bocor ibu sugih, bocor ibu, ibu motor Belanda. Sira tor ibu, tiang putra ibu senunggal. Wéh. Eh, sing jalan, wéh. Bejak tiang nyunyun ibu, nak. Wéh, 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 kan dados. Ampun, ampun, bejak kok. Adi ci apa? Nak cang lah ibu, eh. Ampun, bejak kok. Kemudian. Celak. Oh, nih, cici aja pada gelah itu. Aduh. Mamitang lugra titiang matur ring jeng kadi mangkin. Kadi asapunika pinunas Ida Hyang ngarsayang jinah ring Cokor Déwa. Ngarsa yén Cokor Déwa mlibetang pisan. Élingang, putra adiri wantah Ida Anak Agung sesuunan titiang. Ring dija malih pacang mapica. Kénten sayan makuéh. Picané pacang kadi ring Ida Hyang majanten sayan énggal kayun Ida ring masyarakat. Sing kéto, Paman Agung mara tok. Eh, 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 Agung mara tok. Eh, nih, pang tawang cening nak. Apa? Cening to yang nyinar gamayang ibu cara apa tawang cening? Cara nyemak baas di ulu ning. Sakata nyelong, nyelong, nyelong to kan cening. Sing lantas cening bisa ning gua napa lakar selong cening. Yé. Dados kénten ibu ngucapno, sira tok ibu. Tiang putra senunggal. Ini saja jani ibu nu seger, cening nu seger. Mani puan lingsir ibu nyén daging cening pipis. Kaya nika itungan mangkin, mangkin nggih itungan. Paman, nih, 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 bajajan paman kéné, nih. Kéné penaden pianak lah. Wah, nawak titiang. Kantos kedere-dere, di anak baos, dia piceyan. Napi artiné jinah 3 juta nika? Pidaging pamitang lugra titiang Ratu Agung. Tiang kangkat titiang namet matur ring anggan Palungguh Cokor I Déwa. Sampunang sami daging nu minakadi pikayun Ida Hyang Ratu. Bilih-bilih jinah sané kapica jagi kanggén manyuta karma. Kadi daging sastrané maos. Yan anuruweaken ikang arta yadnya kini-kini retan wenang pinaka yuta karma. Sampunang, sampunang, Ratu. Oh, nenek malu. Isin lontar asal meliah uli di cading anom. Yan anu, aku akan arta. Yadnya kini-kini retan. Kéngkén kelep atur pintunya. Ida Anak Agung Putra Diri. Kén nyén ben budang jangkaan mapuja. Yén anom lén. Cara ngaé baju sikut diawak kenapa? Yén di karang kepatihan sing ngambil apa? Pantas. Apa? Kén Bu. Yén Cokor Déwa, wibuh ngatur anu, wibuh bala, apa? Masa nyen yana pacang ngelunas dan kepaica. Paman. Paman Patih Agung. Paman Anom. Apa garang paman to? Bes dia kalau ada gelar ini ngadiara paman juara paman juga to. Juara paman gitu. niang paman, oh. Mapan cening penyeledi, Bo. Jani, cening lakar karyanang ibu puri anyar. Pada nampun liu wénten puri. Puri Raharja, Puri Buna. Ini puri. Puri Wisnu itu pada upacara karyanin. Itu. Inggih, mangda sayang-sayang lenjok mengejaran puri menawa oleh Bagong. Pang lén tegedeng, Bu. Inggih, titiang setuju, titiang setuju. Setuju. Inggih. Paman Agung murut to. Nawang, nawang, titiang Ratu Dwagung. Yan kamanah antuk titiang sampun malih Cokor I Déwa ngaryaning puri anyar. Kadi sapuniki sampun jimat kawéntenan puri anyar. Cokor I Déwa madué putra sinunggal sira. Paman, nang siap melu paman cutet nih, gelah ané lakar dugas, ah. Nih. Titiang, Ibu. Satondéné cening jangkep alaki rabi. Cening lakar karyanang ibu puri anyar. Inggih. Yo. Jani, cening utus ibu kemu ke apa adané alas Telaga Ngembeng. Nah, ditu cening ngrereh kayu ané madan adat. Tuh, pinaka sarana wewangunan apang ja. Puriné déwané mautak melan madurgama. Ya, cening tuh, jalan. Inggih, kémaon ampun nah. Jadi tiang nak jo pamargi ya. Pastika bedi tiang nunas. Pidan cening nagih pipis sing taén bang ibu. Paman Agung? Paman iring pianak gelahé. Inggih, wangiang titiang iring pianak. Paman Anu? Inggih, inggih, titiang. Paman iring gelah puri. Inggih. Kéwala, ipén kéngkén ia mané puané. Pianak sing rauh. Iring gelah ngentut pajalan. Inggih. Yan kadi sapunika tel pawacanan Palungguh Ratu durus ngraja dani. Titiang jani ngiring ibu. Coba jemak ibu jadi kuda cening nagih. Nggih. Jemak ibu jadi kéwala inget. Sambil lah jelas-jelas nak eluh nih. Nggih, sampun semenio. Tiang sugih ngiring ibu, nyén nasi. Nah, ini pada keberi. Ada, ada, ada. Mati. Ya ngoyong waktu itu udah lincah-lincah. Rumasat gagah, ngeniten pemilih jani udah main. Dong dadi ati san beli. Alih tiang beli nganginang ngauhang beli malaib. Alih tiang beli nganginang ngauhang, ngauhang nganginang. Apa tolih beli tiang cicing berung? Ada jelék itu cicing berung, Ben. Bebangkang, cai bebangkang. Peminah ci sengaja adokan. Ajak ngalih gaé, cidong-cidong. Nah, nak makejang sujatiné suba ada dini di wewidangan Puri Menawa Ratna, nak ékan-ékan beli. Cara dot tekén buah biuné apang nyak mabuah enget. Sakéwala gelanggang anggon beli nunyan punyan. Punyané sakit, bilih-bilih ia lakar mati. Tuah ja beli bakal maan abil-abilan.